Pozdrav svima! Danas ću pričati malo o grafičkim karticama i o nekim stvarima koje ljudi obično prave greške, za one koje se ne razumiju u ovu tehnologiju. Ja sam uglavnom napravio neke 4 stvari o kojima ću sada da pričam, pa da se mi probacimo na posao. Dakle, broj 1 će da bude veći broj, znači bolja grafička. Šta to znači drugim rečima, recimo to vam je tačniji model grafičke, recimo uzet ćemo za primjer grafičku Nvidia GTX 660 protiv Nvidia GTX 750. Ta GTX 750 ima veći broj i mnogi će pomisliti koji se ne razumiju da je ta grafička bolja, što uopšte ne mora da znači. Recimo ta GTX 660 je nekih 3 puta bolja od te GTX 750, tako da na taj broj grafičke modela nemojte puno obraćati pažnju. Recimo za primjer, moja je sad GTX 1050, a ima mnogo boljih grafički od moje koje je recimo GTX 980 na primjer, ili GTX 960. Moja grafička ima veći broj, ali ova GTX 960 na primjer je bolja, tako da na to ne treba obraćati pažnju. Druga stvar je memorija. Evo ovdje mnogi prave grešku, a to je da grafička koja ima 2 GB je sigurno bolja od one što ima 1 GB. Što uopšte znači nije tačno, da tako kažem. Ta grafička od 2 GB daleko lošija može da bude od te od 1 GB. Zato što kod grafičke kartice nije bitna samo memorija, već recimo neke druge stvari kao što su pikseli, teksture, protok, gigabajte kroz sekundi, radni takt i tako dalje. Znači nije samo memorija u pitanju. Broj 3 će da bude grafički DDR. Sada grafička koja ima GDDR5 tip memorije će sigurno biti bolja od one što ima GDDR3, što u suštini i jeste tako, ali opet može da se desi da ona koja je GDDR3 može da bude bolja, ali opet to su mali slučaji i uglavnom svaka nova grafička ima GDDR5, tako da to bi bilo to. Onda broj 4, integrisane grafičke. Sada po mom mišljenju integrisane grafičke uopšte ne valjaju i treba ih izbjegavati. Recimo, kada mi kaže neko, moja grafička je 1850 MB, ja njemu kažem, a koji je to model? Taj neko, jel nebitno ko, kaže Intel HD, tamo neki broj, što nemam pojma. Ja njemu kažem, druže, ta grafička nema toliko memoriju, znači to uopšte nije njena memorija, već to je memorija koja deli sa vašim RAM-om. A memorija od te grafičke može najviše da bude 64 MB ili čak 128, a to je već, da kažem, gamerska integrisana grafička, tako da i to je još neka od 64 bita, DDR case. Zato kažem, integrisane grafičke su veoma loše i treba ih izbjegavati, mada u posljednje vreme kod novih računara i novih laptopova ima dosta dobrih integrisanih grafički koji se može poslužiti za gaming, ali uglavnom to su računari koji su, ili laptopovi koji su mnogo skupi, tako da i to treba izbjegavati. Tako da, eto, to je bilo to, neki kratak mali tutorialčić za grafičke kartice. Ja se nadam da sam vam pomogao, ako jesam. Vi znate što treba da se uradite i da se prijavite na moj kanal, da lajkujete ovaj klip i to je to!